Wel siwmai, disgyblion Glantaf. Dyma ni wedi dod at y cyfnod nawr lle byddwch chi'n dod nôl ato ni. Ni'n edrych ymlaen at eich cwmni. Bydd pethau chydig bach yn wahanol i'r arfer, neu'n wahanol iawn, ond am gyfnod gobeithio. Beth yw bwriad y fideo yma nawr yw bod y help i chi ddod yn gyfarwydd â drefn newydd o cychwyn cyntaf. Y ffordd mewn, lle byddwch chi'n mynd, beth yw disgwyliadau. Os gwyliwch ac wedyn cofio, bydd hynny'n helpu bawb. Diolch yn fawr iawn i chi am wneud na. Helo! A croeso nôl i Glantaf. Fi'n gwybod mae hyn wedi bod yn cyfnod anodd i bawb. A bod rhai ohonoch chi yn poeni am ddod nôl i'r ysgol. Gobeithio bydd y fideo yma yn eich helpu gyda'r eich diwrnod cyntaf nôl. Os chi'n cael eich gwersi yn bloc F, yna dilynwch ni. Os chi'n cael eich gwersi yn y neuadd, dilynwch ni. Rheini sy'n cael eich gwersi yn bloc E, dilynwch chi. Os ydych chi'n cael gwersi yn bloc D, dilynwch fi. Felly, os chi'n cael eich gwersi yn y neuadd neu'n y bloc F, dyma'r unig ffordd mewn i chi. I'r rheini sy'n dysgu ym bloc E, dyma'r unig ffordd ydych chi'n dod mewn i'r ysgol trwy gadael. Os ydych chi'n disgybl coridor D, hwn fydd eich mynedfa. Dilynwch ni. Aros cyn i chi ddod mewn i'r ysgol. Wnewch yn siŵr bod chi'n aros 2 metr ar wahân, ond ysgolchi ar y llawr i gant. felly os chi'n bloc F, dyma'r ffordd mewn. A os chi eisiau gwersi yn y neuadd, chi'n mynd trwy fan hyn. Da, Rodriguez, fi Jerry. Iawn, osod. Cofio nawr, dod mewn, a nyddio y diheintydd dwylo am gyntaf o'r Ar ddechrau a diwedd pob coridor. Cofio aros ar y chwith. Dyma lle fyddwch chi'n aros am weddill y diwrnod. Ar ôl dod i mewn, dyma fy sedd am y dydd. Does dim hawl i chi rannu offer, i roed i chi ddod â phobeth i chi. Cofiwch ddod â diod i chi oherwydd fi fydd y ffynhonnau ar gael. Nes, gyfyn ti bach o'ch yma. Sgwrwch o fi. Amser da i ofyn, achos dim ond y fysw gwersi, dyn ni yn cwms bach. Felly mae'n bwysig iawn bod ni'n checo cyn mynd mewn bod neb arall yn ti bach. Helo, sy'n mynd mewn? Rodri! Helo, sy'n mynd mewn na? Rodri? Ie. Mae'n amser egwyl, dilynwch fi.
phob amser egwyl a phob amser cinio. Dyma lle fyddwch chi, yn maes parcio blysiau. Amser egwyl a chinio byddwch chi'n dod yma i'r llwyddiant. Mae gyda chi chwarter awr i amser egwyl a hanner awr am amser cinio. Os ydych chi'n glawio, mi fyddwch chi'n treulio'ch amser cinio a'ch amser egwyl yn y dosbarth. A cofiwch ddod â phecyn bwyd efo chi i'r ysgol. Fe ffordd deudwch chi mewn i'r unig ffordd i fynd allan o'r ysgol. Gobeithio mae hwn wedi eich help i ddeall gymodau mewn i'r ysgol. Ydych chi'n edrych ymlaen at eich ysgol i chi mewn i'r ysgol. A chofiwch i gael lot o net. Defnyddio lot o byd. Ta-da!